Sabi mo, kohordas. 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 Gunayrelat. Glenlat. Cover. Kawel. Tamgoma. Tangguma. Yung ka na yung ballpen. Ibig sabihin ng kohordas, congratulations. Kohordas, congratulations. Gunayrelat, good luck. Cover, help, humingi ka ng tulong, cover. Tamgoma, I am fine. Ano sasabihin kapag congratulations? Kohor, das. Kapag good luck, gunayre lat. Gunayre lat. Good luck yon. Kapag naman I am fine, tamgoma. Tangguma. Tamgoma, I am fine. Cover, help yon. Good luck, gunayrelat, kohordas, congratulations.